Хириял мугӀалимзаби, жакъа нилъехъе школалде рачӀун руго нилъерго росдал имамги, гьесулго цадахъго гӀелму малъулевги, гьединго тӀад къараб хӀалтӀиги бугев, закаталъул, гьевго нилъерго цевего вукӀарав имам Муслим-хӀажиявги, нилъер гьал гьалбалги горо, нилъер гьал цадахъ хӀалтӀулаги ругел, нилъер цадахъ росуялъул бокьараб вопросалъул, росуялъул гурониги, гьадин школабада, школа гурониги бокьараб организациялги рачӀун цадахъ бокьараб вопрос решать гьарулел, цинги решать гьаризги ругел, цинги гьединго росуялъул бокьараб кирхун рахъин ккананиги, гьал нилъехъе рачӀун нилъеца гьазие къваригӀараб гьабун, гьаз нилъее къваригӀараб гьабун, росу цебе тӀезабулел нилъ цойинан абулел гӀадамал рукӀиналъ, учительзаби кирхун рахъаниги бихьизабизеги кколел рукӀиналъ, цинги жакъа нилъехъе гьал рачӀун руго, нилъеца гьазиеги рагӀи кьела, цинги гӀенеккизги гӀенеккила щиб бугебали, гьелда рекъон цинги цо лъикӀаб рахъалдехун, иншалла рахман, цо лъикӀаб нух балайилха. Давайте нилъеца жакъа нилъерго росдал имам ГӀабдулла-хӀажие рагӀи кьезе буго. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб тӀай щул бугеб Рамазан моцӀ баракат бачӀинаб тагихъ, диналъул вацал. Нилъее цинги гьаб заман буго, гӀезегӀан тӀаде фитнабиги рачӀараб, къварилъиги бугеб бакӀ-бакӀалъ. Ва динал фитна балагьалдаса, къварилъиялдаса нилъерго росуги, нилъерго лъималги, жамагӀатги цӀуниялъе сабаблъун ккаги гьаб Рамазан моцӀ. Ниж рачӀинасан аслим род бугоха, гьаб хӀакъикъаталда. Нилъ киналго ругоха, дунги чанго сон дарс кьурав, гӀилму батӀалъичӀел, светский букӀаниги, исламияб букӀаниги, гӀилму буго, шагьаралда данде кколареб жо гьечӀелъ нахъе. Цинги нилъ руго цо сфералда хӀалтӀул рукӀарал, цо сфералъул чагӀи. Цинги гьаб гӀадамазул биография лъай, хасго цо халкъалда гьоркьоб машгьурал, цинги динал нилъее киса-кирего хӀажалъулел чагӀазул биография лъай, лъималаздаги, чӀахӀияздаги, гьитӀиназдаги кутакалда пайда цӀикӀкӀараб ккола гьабха. Гьеб нижеда бицине кколеб жо гуро. Гьелъул Сайфулла Къади вукӀа, къаддаса Аллагьу сирругьу, лак миллаталъул чи вуго гьав, жеда гӀемер чаз лъазеги лъалев, тӀарикъаталъул устарги ккола гьав, цинги гьадин гӀалимчиги ккола гьав, врачги ккола гьав, цинги анкь батӀияб мацӀ лъалев вукӀарав, полиглотги ккола гьав, анкь батӀияб мацӀ лъала гьасда. Цинги гьев чи вуго гьав Сайфулла Къади, къаддаса Аллагьу сирругьу. Цинги гьав чиясул гӀумруги, гьасул хьвада-чӀвадиги нилъеца, нилъедаги лъазабуни, лъималаздаги малъани, цо дагьаб-къаниги пайда гьалъул нилъее камиларо, иншалла рахман. Гьаб буго нилъер муфтияталъ хъвараб тӀехь, цинги гьаб тӀехьалъул Аллагьас хъван батани, муфтияталъ объявить гьабун буго конкурс гьабизе. Нилъеца гъоркье нухалъги, гьелдаса цебесеб нухалъги кӀиго нухалъ гьабун букӀана, батӀи-батӀи тӀахьазда конкурс, цо аварагасул, Аллагьас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул, цинги лъикӀаб тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ, гьанже лъабабилеб конкурс кколаха нилъер гьабилеб, шейх Сайфулла Къади башаларуин абун, гӀурус мацӀалда тӀехь буго гьаб, гьалъул конкурс гьабизе буго Аллагьас хъван батани нилъер росулъ, цинги Дагъистан вужухъ абугеб, 15-абилеб маялъ. Хадуб цинги гьабизе буго анкьабилеб, анкьисан, гъолда анкьисан, 22-абилеб кколеб батилаха гьаб, Буйнакскалда районный, гъолда хадуб анкьисан республиканский финальныйгиха. Гьелъ Аллагьас хъван батани нилъеца росулъ гьабулаго гьелъие хӀадурлъи. Ниж нужехъ рачӀун руго, цинги гьаб тӀехьалда конкурс гьабиялда гӀахьаллъи гьабизе нуж ахӀизе. Нужги ахӀизе, нужгоги гӀахьаллъизе рукӀине, цинги гъоркье нухалъги киналниги призовой бакӀал руччабаца росана. Бихьинал росулъ цо дагьаб рахъалъе нахъе ккарал руго. Гьелъин исанаги гьаб нухалъги щибниги щаклъи гьечӀо нижер руччабаца гъодиналго результатал хӀасилал рихьизариялда. Цинги къваран буго, диналъул вацал, гьаб жоялъул нилъее пайда букӀинги бичӀчӀун, нужецаги, цинги нужер кинда занятал чагӀи рукӀинги лъала, нужер цинги гӀемер хӀалтӀи бугел чагӀи рукӀинги лъала, кин букӀан нужерго гӀилмуялъул чагӀи. ЦӀалдолел чагӀи руго учительзабиги, цинги гӀилмуялъул чагӀи ругелъул гьаб цӀализе нужее бигьа жо буго, Аллагьас хъван батани. Гьаб жоги цӀалун, нужгоги гӀахьаллъизе гьоркьор. Гьанир ругел рес-къокъе школьникалги гӀахьал гьаризе бегьулеб къадаралдаха, нижер лъаларо кигӀан къадар бегьулели, бегьулеб къадар гъолги гӀахьал гьарун, гъозие кин цӀализе бегьулели, гьезие гьебги цӀалун. Цо гьаб тӀехьалъул конкурс гьоркьоб. Цинги гӀахьаллъи гьабизе нуж ахӀизе рачӀун руго ниж. Нужее гьаб жо предложить гьабизе. ГӀахьаллъи гьабунани, цинги нужееги лъикӀаб буго гьаб, нужер рокъоб гьаб цӀалулел лъималазеги баракатги гьалъул букӀуна. عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة, лъикӀал чагӀи рехсолеб бакӀалъ рахӀмат рещтӀунила. Нилъер лъималазда рахӀмат рещтӀине кутакалда хӀажат буго жакъа. Нужеда лъала гьеб, нижесан къечӀогун, щиб батӀи-батӀияб цинги информация бугеб лъималазухъ щола, нилъее данде кколареб, квешлъиялде ахӀулеб, цинги гьоркьоб фитна цӀикӀкӀинабулеб. Гьадин информация гъозухъ щолеб бугони, гъолъул гъозие баракат бугин, иншаллагь рахман. Гьелцин гьаб конкурсалъул хӀалтӀи тӀадкъан буго дица Муслимида. Росулъ гьаб жо гьас бачине буго, гьасул цевехунги гьалъие опытги бугелъул. Гьанже гьаб хутӀараб жо гьас бицин гьаб жо, иншаллагь рахман. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. ТӀоцебе, хириял диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, нилъеца цере гьарураб конкурсалда гӀезегӀан кумек гьабуна гьалаб школалъги. Щайин абунани, коллективам цадахъ рачӀана, цинги учительзабиги, ученикалги, гьединго учительзабица гъоба жюриялъ кумек гьабун, кутакалда кумек гьабуна. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьаб нилъеца гьаб росулъ гьабулеб бокьараб хӀалтӀи букӀа, ифтаралъул хӀалтӀи букӀа, мажлис букӀа, гьединго гьаб конкурс букӀа, нужер кумек букӀинчӀарани, дихъаги, жакъа имамасухъги гьаб лъугьунаро. Щай кинаб жо нилъе буго, нилъ цоцазда хурхарал руго. Нижеда хурхарал нижес тӀубала, нужеда хурхарал нужес тӀубала, нилъ кидаго цадахъ рекъон хӀалтӀарани, алхӀамдулиллагь, кидаго нилъехъ гьадин росулъ лъикӀал хӀалтӀаби лъугьунха, иншаллагь рахман. Гьелъ бокьун нужецаги гьабсагӀатги гьединан цебе кьураб гӀадинан поддержка, гьадинанго поддержка кьун нужецаги цӀалун, гьединго нужеца учениказдаги кин бугони цӀализеги гьабун, гьаб тӀехьалда нужецаги гӀахьаллъи гьабизе. Иншаллагь рахман, цебего гӀадинан рукӀине руго лъикӀал призалги. Гъоб нилъеца, чангияс тола гъоб, цинги цохӀого чагӀаца призалги унила, жидее призал щоларин абун. Нилъеца араб нухалъ 40 приз гьабун букӀана. Иншаллагь рахман, гьабсагӀат гьединанго 40-50 приз гьабизе ракӀалда буго. Гьеб 12 сон базе ругел гӀисинал лъималазе отдельно щуго приз, 50 соналъ тӀадехун ругел чӀахӀиял чагӀазе, гъозул дагьаб цо къо дагь букӀунарищ, гъозие отдельно щуго приз, хутӀарал чагӀи гьоркьор ругел возрасталъул гъозие буго 50 приз. Значит, 50 места ккечӀого рукӀине ратила, иншаллагь рахман, киналго. Аллагьас нилъее главный буго гьаб тӀехь цӀализеги цӀалун, нилъеда дагьанибги тӀарикъаталъул дагь бичӀчӀи, адаб нилъеда жаниб букӀин.